Berikut adalah contoh sekolah yang sudah melaksanakan vaksin. Pendaftaran dan pendataan. Selanjutnya, proses screening tensi. Jadi, anak-anak tidak perlu khawatir Bapak Ibu. Anak-anak masih diperiksa dahulu sebelum divaksin. Proses vaksinasi bersama ibu dokter yang cantik dan ramah. Setelah divaksinasi, anak-anak menunggu hasil di ruang observasi. Proses foto bersama setelah vaksinasi. Semoga anak-anak Indonesia sehat selalu.